Inu dje hata sababu nde hazi pvanda mwana yefanyao, ha sababu ya Allah. Pvahe fundi Djibrilu, wakati kawo iyo nde hazi wadjau yafanyao, hata sababu ya Allahu, haono kaya nge bidi harenge heli zo fanya zontsi pia, katsina kado ya ladhimu alinike mwananyasi woyi, sha tsi ndo tsuka yafanye heli zo fanya, hata yamtriye raha harumwa she fuba shahe. Amnge raha ndo kaya yamwashiye nyumba inu, yandjiye pvanu yalale, yadwesheleyo kaya i Kur'ani na kawisoma, hata sababu ya Mnyezi Mungu, wadjau ezili watsa zinu. Utsiku wa leo ribaliya msaada ha mara ya saya, hata sababu ya hazi inu, 6000 euros, mapesa ya shifarantsa, shikomori ngaridjo amba combien? Zo 300. Zo 300. Nge ngaridjo mtakabadhishani mapesa yanu, wakati weka nganyi ya kalima lolitekeleza pvanu, mdje mlitekeleze, kwezi fundi watru, mze wahatru, narenge pvanu, iyo 1000 euros. 2000 euros. Sha waza billet ha billet mkirisha rilale pvanu. Naam. 3000 euros. 4000 euros. 5000 euros. Et 6000 euros. Eka utsoka wende huwaza harumwa 6000 euros, ipvuza, riyali 10 bahi. Subuti unipare. Djeri zikaza. Amnge, eka utsoka ngawe na kalima alo litekeleza fundi Djibril, wadjau nanu wanazioni wahe ikao, ndo warenge azma, ndo warenge jukumu ya ufanya hazi inu, kayiri watekelezelo, kabla djaka mwananyasi Salah ritekeleza naye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kweli, kwezi Sheikh Djibrilu, pvamwedja ne erdarasa yahawo, handani ngarishukuriya Mnyezi Mungu na mtrume, na hushukuriya zijuhudi zahaho ikao leo tsi handani sha riono jitihadi waifanya randzi swabahu waye hata idje waswili nyumba inu. Mnyezi Mungu adjudjaaliya ha muda utsodjoka mle apvo itimu. Rike na moyo sontsi pia ndasi nawe, ridje rirudi ritsamiye biidhnillahi. Na huomba Mungu kaya zitikaze pvanu sha rendelee na djumwa zinu, insha Allah. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu. Yapvo kwezi mwanama journaliste ukaya zinu hazi zahatru ikao si uzifanya ha kwenu wakati. Mashallah. Si ushukuriya hama ndjema hama nda zinu ikao henu wakati erdarasa yatrunwa ni fundi watru Said Mohamed Djibril, ye uzitekeleza harumwa ndrongoo ndjema hama nda zinu. Epvenge zinu tsi gharib, zinu tsi hule harumwa fundi Djibril hwaka fanya ndrongoo hama nda zinu, wala ngapvo wandru wadjudju si wakaya badi nyumba inu ya hale. Sha nyumba ya hale, Mkomori hamba ukaya, muda mbapvi tsi irewe. Tsi irewe, haki, haki. Muda mbapvi tsi irewe. Haki. Epvenge, ika nyumba idjukiri kaya, wandru wepveza fana mbiyo wa iwaha, sha itsikeni djirima hayo, djirima hayo. Hama ndeka, wandru ngwahao hambapvi, hambapvi, hambapvi. Epvenge leo ridjane mapesa yanu, ili wandru wadje wandise ze béton zahe nyumba inu, ili wandru waparise mbapvi hanu wandiso lala. Epvenge haizo, ngiyo nisao ila djirima ya fundi ne erdarasa, na watriniya nvu, uka watsila nvu harumwa ndrongoo ndjema nda zinu, hauka zinu ngwatrindizo ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, harumwa ze konti ikao kazina urenda, kazina uparo baziwa. Kazina uparo baziwa. Izo ngazitsi ngutulwa mapesa hata wandru waparise hindri, ze ndjema izo zizidi madusu ya kiyama. Mwanadamu ngudoka udjila umu madusu ya kiyama kaidi, ze bari ndri natswendjeza, natsutowa mendji. Epvenge wanu watowe 6000 euros yinu ngwadjo djiuzisa. Izo bari natsuka tsitowa 12, hau 15, hau 20. Hauka ngwadjo parisa zi ndjema zila, ngazizidi harumwa ze konti zahao. Enyumba yinu henu wandru wadjoka udja lale pvanu, waabudiya Mnyezi Mungu, waswaliyo, yapvo ze ndjema izo ngatsi ngurenda. Ngatsi ngurenda, waredjeyi. Bekwa wafu. Bekwa wafu, yapvo ze ndjema izo ngatsi ngurenda harumwa ze konti zahao, hauka yinu sadakatun jariya. Mungu ni mwezi awalika mwanadamu yetrendezo ha Mnyezi Mungu, zo kazirende, zo kazizihani. Epvenge, ndo wonesa tsena fundi, ukaya amali ya kheri, yo tsi mpaka mndru asome ha windji, nge mndru arende, nge mndru yafanye amali ya kheri. Haka mndru udjo soma zishashi, mndru hakana daraja ha dju, hanu wasoma zindji. Haka shetwani, yo nde mndru asoma zindji harumwa wandru wontsi pia. Na apvo halaaniwa nge pvontsi. Ha? Mwenyezi Mungu hamba kendo, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Kadjamnikani bo wanadamu harumwa ilmu, itsomba pvititi. Apvo heli mndru Mwenyezi Mungu amnika mba ilmu titi, uwe nge ladhimu ashukuriye. Hakika. Nge ladhimu ashukuriye. Hawaka ngapvo wanikwa indji, no kwatsurenda. Kwatsushukuriya. Kwatsushukuriya, wala kwatsufanya amali ndjema yonesa zila ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawanika. Wenge Mwenyezi Mungu ngudjo warema mbuda hasibabu nde ilmu ila wanikwa ila, kwatsurenda, kwatsuhirumiya, wala kwatsufanya amali ndjema. Wenge rikandza shukuri eri darasa, yatrenwa ni Sheikh wahatru Sheikh Muhammad Jibril. Ikao zinu amali zahe, ikao zifanya hinu wakati. Na ushahidi unu, unu ngodjo bakisha hata wakati wa kiyama, wandru wadjo waone ze amali ndjema zinu. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Mwongozi FM, Comores Info, wadjau na Ngome Info. Ndo ndjisa sambapvi, hosoni mwa izo mwananyasi Sabaha yaonesa pvanu. Yokaya ngapvo wandru wadjo djuhusu kaya ye nyumba inu nge humo timu, nge, rilo kaya pvanu fundi Jibril ngena hazi zindji azifanya. Tsi nde nyumba inu bahi, parce que nge nde nyumba inu afikiri kabisa idjikwa iwa harumwa ntsihu ndraru. Naam. Hau nne, hau mfumo ndo undji, toka ihisa. Sha ezi hazi ngizo zindji. Ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja. Ngapvo wawali wandzo watolwa, ngapvo madrasa zandzo ziwaha, ngapvo misihiri yandzo yawaha. Ze ndrongoo wadjau tsena zibadili ha randzu ndo wakati wahe corona, hata dje ondre lelo, yapvo ladhima huzi hazi zo piya ngazo zifanyilwa. Ladhima ngapvo zidjwenda hambari, ngapvo zidjwenda mbiyo, sha ngapvo zidjwenda hambwani rahana zinu zambwa ukana zifanyisha pvanu. Apvo nge ndo shukuriya Mwenyezi Mungu, haini namna zafanyishiha. Sha shukuriya Mwenyezi Mungu, rikubali ukaya omuhono ngo mdzima. Nungu wandzo ufanye zindji, yapvo ladhima hurende ha welevu, ritsidjo menye zo randisa. Apvo nge ndo mshukuriya ni fundi watru fundi Jibril, wanazioni wa fundi Jibril wontsi piya, ani nde madrasa, eri darasa. Rimwambiye ukaya ngasi harumwa mdji wa Seleya, harumwa omdji wa Hamahame, Seliyani Hamahame. Ritakabadhisha ye 6000 euros. Wekao ndo mwadjaali ya ukaya ridje ritekeleze harumwa ele daho linu, haswatan mze wahatru wa Itonkodeni. Ngaromba Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, ruonane ha ndjema dja zinu, insha Allahu Taala, ezi djamaa piya salam.